Hello bhei bon lok, ami tomatte aro ekkan dol jaga suk peyei, dol jut jaga. Ei je pitch pottan degor, iyen olode Pejatol rail station-ot jane pottan. Ar ei pottanottun ei je haja pottan degor, indi motamuti 60 meter gele se jagagan lagot pa jaide ai. Te mui tomare lare lare jagano mokke nejang. Jade jade mui hong, hi hoide, ei jagaganottun adha kilometer radius-o bidire BDO office, mane Pejatol RD block-an, petrol pump, police station, railway station bekkani pore. Bana adha kilometer-o bidire. Te iyottun communication-o hono osubide nei, tuk tuk eje jai. Ei je iyottun duri ador denedi so tengeragan, iyottun durinei main jagaganor simenagan arambo oyede aide pottanor denedi side-to, ei je suguri baganan. Ei jaganot total land area agede ekkani ek paba. Ei ekkani ek paba olode LOT jut, hono DM-or permission no lagibo, direct registration guri paribo ei hi hoide malikko loge. Malikko dole gire di toye. Mujungedi ekkan hi hoide mondiro dok age. Iyen actually non ST jaga de. Iyen ST jaga noi, iyen non ST jaga. Iyen ei jagan je hono jone hini paribak, ST guneyo hini paribak, non ST guneyo hini paribak. Ei podor happo doge doge simana. Toledi je dela, sini olode main jagagan ai, toledi happo. Te iyen olode pottan. Te mui indi jeinei je last simanagan tomare ekka degangoi. Last simanagan ekka sana dorkar age. Ar ador denedi je simanagan age, siyen olode pani loi simana. Toledi ekko fishery agede ai, sero hittedi fishery age. Toledi hottabo. Ei je jal becche guri suguri gacchun degor last, iyen oi last simanagan. Te ei pottan indi guri aro ekkan jagat janne ai. Sindi guri aro ekkan jagat jan. Te iyen in future-ot brick soling obo, ejotte ek der bojoro bidire. Iyen action plan-ot dora age bili mui sunnong. Te ekko mui main je plot-ot age sot tomare lami degangoi ai. Tumi so, hub proper-ot ei jagagan residential area-t. Hai hure manjo ghor toro age, ar jogajog bebostayo hub dol. Tumi pottan jindi pai banei pariba. Pottomot je degeyong simanan arambo oye pottomedi, sindiyo banei pariba. Te indiyo banei pariba. Jindi mone oi sindi tumi pot banei pariba. Te mujungedi bej no jem, iyottun tomare degang. Ar mujungoran do tumi ugurottun sei eccho. Ekko main je plot-to tomare guri degang. Godagan suguri bagan, sugurir obab nei. Lakh tengar suguri bojore beja jebo. Toledi hono manuccho simana nei, bolte, hi hoide, water area de ai. Sibe arok jonor, se fishery bo. Mane madi loi bacche hono simana nei, simana loi bejal obar hono sombhabona nei. Ar indi ugurediyo age sorkari pot. Ei se so suguri gacchun bor bor oyonde, ek di bojoro bidire duribak. Atto doccho gajot already dorodon o. Ei ekkani ek pabar moddhe mui mone gorong, adha hanittun bej, adha hanittun bej ei song jaga age. Adha hani ugure song jaga age, jiyen tumi sei por. Mui do bana haja hure hure degangotte simanagan. Ekkore song jaganot do suguri gacchun lageyon malikkune. Edokke proper area togoi suk pana ekka hosto age Pejatolot. Pejatolot ei main roador hure je jagani age, sini oi madi bora puribo, noi madi haba puribo, sedokke obosta. Te iyen olode puro ready made, madi habayo potto noi, madi borayo potto noi, direct goran tulile obode ai. Se dik digedi tenga bajibak. Ei gorano pijedi je suguri gacchun agon last, igun olode simana, ei se so. Iyot temporary bhabe ikko emne jagagan sogi agede ai de. Sibe jabogoi. Jagagan je beja obo te loge loge udi jabogoi. Lenden obar agedi oi te udi jabogoi. Malikko tare emne rageyede. Hali peli no thoide ai. Hali peli toleni suguri tuguri sur tur on. ba jar oi jabogoi, jagagan dol no thebo. Ei se so water supply, water point-o age, hebar pani eje iyot, hebar paniro hono problem nei. Current-o age, current-or bebostao age. Ei se so, hoto dol ground. Te tomar judi monot porede oi, screen-ot je number bo di oye, siyot call goccho. Ar ekmatro serious je buyer-un agon, tarai call goccho. Donga bana time pass-otte call no goccho, karon amar onek osubide oi call attend gorana. Bekkunore patturuturu.